Sana ako lang baliw dito eh. Record daw sarili oh. Oh my god. Buti alam mo tol. Ayup ka. Guys, for the content guys, for the content. For the content. Say hi to the vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Yeah, nice one. I was here. Si Collapse. Ay. Si Brownie. Introduce yourself guys. Sige. Si Brownie. I am gay. Og. Ay, sorry. Oy. Hello? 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 Mali yan, mali. Di pwede. Hello? May pag-amin na ba? Nagaganap. 1, 2, 3 pop. 1, 2, 3 pop. Popper. Sila na mag-isa dun. Gams yung ano. Sige, wala. Sige, wala. Putay na mo. Putang ina. Ay, gago. Nasa lamps isa. Brim lamps. Wow, Swing. nice one. Oh, wow. Bulag na bulag ako. Kaso, Bulag na nice bulag one. ako, men. Dalawang beses. Kazuha, nice one. Kazuha, isang high nga sa vlog. Habibi. Ay, No. grabe. Good job, Habibi. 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 Nasa harap pa ng Kazuha, 10,000 viewers, Kazuha. Ano masasabi? Isang high lang daw, isang high lang. Ayaw. Ano? Hello, man. Hello, man. Hello guys. Nawiwirduhan ka na ba? Nawiwirduhan ka na. Ay, gago. Yes. Putay na mo. Ala, katabi ko. Katabi mo, gago. Left and right. Sige, huwag na Pwede tayo mag-rotate. Pwede mag-rotate. Pagit tayo. Minus 2 duel. Tara. Load na smoke. Ay, 115. Gago. 115 lamps. Nice one. Ay, naku po. Untik na. Ang ina, katabi ko yung... Naka-crutch lang yung Phoenix eh. Parug. Parug. Ay, grabe. Ano yung alam ko na? Ay, merda. Nay. Lugo. Ay, lalo nabigay ko na. Bigay sayang. Hello. Pala kayo ah. Sayang. Ang tao dito ba eh? Sigurado ka? Hindi nag-flash, no? Oh, Hindi nag-flash. Hindi na nag-flash. Sigurado ka. Oo, sigurado. Naku po. Naku po. Hello? Ginagawa nyo guys. Sit. Oh. Paano to sit? Hello yung Paano to Phoenix, sit? ah. Ano tayo? Ano gagawin natin? Sige, kunin mo yung spike. Sige, portal. Okay. Sige, balik ka dito. Balik ka dito. Tara. Corner, sa corner. Hello pala. Wala, malayo.
Rotate gago. 30 seconds left. Old cheese. Dito si Seb. Dito tayo, Seb. Grabe. Wow. Makalive yan, guys. Alag si to, ah. collab. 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 Katom kang. Switch. Shadow Seed. For all the things we used to kill him with. Buy up. Guys, subscribe na kayo, guys. Para may panggamot naman si Seed. Tavern Tals. Tavern Tals. Tavern touch. Sinanap talaga nila, no? Tapos natin nila, no? Pedophile. This is stream. Uy, naririnig ko. Ayok ko. Raigo. Okay, tara. Sana di mo sinundan yung ano ko. Aso. Tapos siya. Hindi clear. Hindi clear. Dalawang city. Yung Phoenix. Saan yung Phoenix? Double T Sa yung TP sa yan. hookah, di ba? Galing- Dito ka Ay, din. sa Galing TP pala. Oo. Okay. Siya bulag mo. Hindi po. Patay. Sige, Noy. Bye, number. Grabe. Wow. Nice blind. Switching sides. Guys, subscribe na kayo, guys. Twitch.tv/Shadow Seed. Uy, grabe. Kulas. Ay, kulas pala. Twitch.tv. So shit. So, Seed. Ano mo ka, ha? Games. Games ni Suyo. Ano mo, Angelo ni Pomseno. Mr. Disuyo. Grabe ka Yes. naman, Roldan Saka. TV. Uy! Grabe ka na, Regent Cruz. Uy, grabe. Ina. Lahat damay. Dami na lahat. Grabe. Grabe ka na, galunggong base. Galunggong base. Shoutout nga pala kay Earl Spencer Dongguinis. Ito pala dito, eh. Nalipad na siya. Puta! Oh? Spike Ay down putang A. ina mo. Lamps na. Wala palang kasama. Wala. Ay, gago nag-TP. Sa may bing, gago. B. Habibi. Gusto ka drop na? Bilis nila. Bilis naman nun. Kaya nasa, ano, sa long ako para Odef. distraction. Hookah. Behind. Ayan, sa likod ko na pala. Last Ay, player gagi, standing. patay din. Backside elbow. Enemy remaining. Bagang. Ay, naku po. Wow, grabe naman. Guys, Ay, Grabe. Ay, naku po. So shit. So shit. Angelo na pumusen, no? Angelo na pumusen, no? Now there's some serenity. Twitch.tv. Siya si James Desoyo. Rashid. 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 Hiking does for you. Boom, galunggong base. Iba naman din. Yes, sir. Tama, hindi pantay upuan ko, man. Same. Kailangan din ng bakal. Gagi, nandito, men. Ilan doon? What if? My God. Sayang. Ini-stun ako. Ini-flash ako. Grabe. Pumasok. Grabe.
Drop lang, drop lang, drop lang. Remaining. My ultimate is ready. Andun pala. Drop lang. You can rest, you can rest. Thank you. So shit. Dito sa akin. Sa akin daw. Sa akin daw. GG. Sinungaling. Defenders win. We don't play, we multiply.